Tshuav qab ntxiag xwb lawm, tuaj tsuag lawm. Tsis tuaj ces peb ua hauj lwm ua ntej ntag lawm. Kub hnyiab los? Lwm thiab lawv toj 14 los ntag tab sis sov tag tawm hwv lug xwb. Ci tas zog lawm, hnub no ua nplai noj na. Cov kwv tij los puag nram Vias los thiab ib txhia kwv tij tseem pais ua neeb los yog ua sub puag nram kwv puag nram Dab Cheeb na. Tseem ua nqaij tos. Tshuav qab ntxiag xwb, tam no noj ntawm rau no tsis tuaj peb noj tas lawm. Tuaj tav su lawm, tuaj tsuag lawm tos nej xwb. Tshuav qab ntxiag xwb. Coob tas tas, hnub no peb cov kwv tij Hmoob Yaj sib txig tuaj, muaj ib pluag mov los ib pluag nqaij noj xam meej khis lawm. Ib xyoos ntuj zeeg muaj ib zaug xwb no yom, lub sub no na, ces peb kuj los ua nqaij noj nyob rau ntawm Aib Khwb tsev ntawm no na. Coob kawg thiab ib txhia pais haus cawv na, tshuav peb cov Aib Liab tsis tshua them cawv no tseem ci nqaij tob hab los yog txais tos cov kwv tij los puag nram Vias Cas, yav Nab Thuais nrad los na, thiab yav puag nram Naj Cheeb cov kwv tij mus ua neeb los yog mus ua dab qhua mus saib neeb saib yaig puag nrad los na. Tam no txog tsev os. Ntev na. Cov laus xaiv muab cov siav rau cov laus ces yus noj cov nyoos zom no.